Rimchaksoa sakantikon gitalgipa video-na. Da·o ripengrang anga ia wakpenko piece ka·na am·enga. Da·alba chinga wakpen song·na am·enga. Na·simangna cha·e mesokatgen, na·simang video-ko bon·e niangchina. Awang bajar re·angachim, awangchi am·ata wakpenko kg 1. Chingaba salantin kam ka·enga, apalni kamko. Angade aokujaenga, apalni kamko ka·an joljol da·o ia benko tariatenga, song·na. Ja·manchibak na·simangna song·e cha·e mesokatgen, iming maiming song·gen uakode ma·sija, ja·manchibaksa ma·sigen, na·simang video-ko bon·e nie dongaibo. Anga ia benko da·o skanggipa piece ka·chengna. Da·alde ga·sugen noktang chingade. Na·simang video-ko bon·e niangaibo. Anjibo ro·ota konbamo, wakpen cha·gija? Ue, wakpen cha·gija ro·jok. Mijalrangode do·rarakosa cha·a. Wow. Roti songbone. Wala ba? Chisa dal·kakal ratregen. Bang·e choni ratjawa. Eba. One, two, three, four, five. Aya. Jakko matang ayo konchisa. Aha. Grengba donga konbamo? Ue greng dongaba. Rate pora. Ia grengde mainin jok skuni grengsa iade. Skuni, skuni. Oh. Skuni grengsa iade. Rakamo. Da·o iako piece ka·aha. Nigiming angade piece ka·eming da·o awaigenok. Uamangsa song·gen. Maiming song·gen ma·sija. Arjita grapenga. Binade an·tamode mobile on·na nangaia. Mobile on·ora bia gitni sound-ko, volume-ko komiatja. Una ka·sinetja, una on·jaode grabe dongaia. On·ode chinga video tarina man·skaja. Uno on·gija dongenga da·ode. Nigiming ong·aijok. Da·o song·nademo. Ong·aiba? De mesokatpara ni. Ja·manchibak na·simangna mesokatgen cha·ako. Ia, ong·aha. Ong·aba. Sakgittamsan chingaba. Arjitaba donga, sakbri, nigiming bede cha·oba tengsarangsan cha·gen. Cha·oba tengsa ba tenggni cha·gen. Nigiming bina namako on·atama? On·atpara eba dongo donat. Aro ritna konbamo uakode? Bina namako on·atjokne ino? Ong·aignok. Iakode ritiming ramna am·engama ramjawa na·asa ma·sijok. Ramgenba mainasa ramjawa ramgen. Iabo greng rongode dongo tisa. Toneko pringo cha·na man·gen. Pringo cha·na man·gen. Okay. Ong·aijok. Da·ode angaba aochengaignok. Ripengrang, da·alba mukbang video-ko ra·baha. Nigiming ro·tengaha anga mukbang video tarigija, una ra·basrangjok da·alde. Na·simang bon·e niangbomo. Ian bijakde wakbenko songa, aluming, alu wakben, aro unbaksana ka·rekko rita, ia ka·rekko rita, aro iade baring belati on·eming, ka·rek on·eming, rasin on·eming, chutney ka·a aro. Cha·angaignok, 9 baji ong·na am·engaha, waltingengaha, anga video upload ka·na highway-chi re·angachim, da·o video upload ka·e re·baesa mi cha·na am·engjokbo. Benko nike cha·na sikengaha. Greng dongna nangachim ro, greng dongja gimikan mikan. Greng dongachim grengko song·ja. Kare juta ama nakli. Sana. Okaha ripengrang, mi ra·e cha·piljok anga. Ka·rekkode bang·e cha·jok, ka·rek pua. Wakben anga tingbri ra·achim, tinggittamko cha·aha. Ia tingsanikoba on·tisa cha·aha. Indiba iakode bon·jajok, mitim ong·ani a·selo. Gimikan mitimrara ong·ani a·selo. Okajok ripengrang. Ok dal·aha. Ga·supile da·alde cha·jok. Ru·utasani ja·mano. Video-kode ianon bon·atenajok. Nigipa sakantikon mitela. Good night.